Wa hia bẹdẹ nẹ, wa wẹ so, iyẹn ne ọ ma vbe Osanobua ọre, emwa tie ẹre nẹ ma rẹn ne erhunmwu, Ẹdo hia fẹ ẹse koko. Ebe Psalm uhuẹn ihinrin ọ ya yan ogie, uviẹn 4, ọ na khare wẹẹ, urhu ọghe Nọyaẹnmwa ọkọnkọn, urhu ọghe Nọyaẹnmwa ọ wegbe. Urhu ọghe Nọyaẹnmwa ọkọnkọn, urhu ọghe Nọyaẹnmwa wegbe. Osanobua na fiangbe mwẹ ọnrẹn na o, isẹ, ne ima guan kan na rẹn wẹẹ, urhu ọghe Nọyaẹnmwa vbe uwu ogbigbi. Urhu ọghe Nọyaẹnmwa vbe uwu ogbigbi. Ma nẹ do rẹn emwi na tie ogbigbi, emwi ne ọ sẹ vbene ọ ka ye, ne ehọ na họn ẹmwẹ. Wẹ ẹghẹ ne ima na rre igue, ne ima na ye ugbo. Ugbẹn eso a gha ke ugbo dee, a mu ihẹn yan huan die owa, a ma i bu fua. A ma i bu fua, ẹho ghi lele. Ebebi ghi wa so, amẹ ni gha van ne ukhunmwu, ọ gha van, ọ gha deghẹ amẹ ni, ẹho ghi lele, erhan gha bun odaro, ọ gha bun odieke. Ba i rhie urhu owa wẹ, hi, ovbi Osa rre otọ, ovbi Osa rre otọ ẹho, ghẹ gbe ọghe Osa ne Osa ghẹ gbe uwẹ o, ovbi Osa rre otọ o. Vbene a ya ta ni, erha Osanobua ya gele miẹn ọmwa fan. Ẹhẹn. Urhu ọghe Nọyaẹnmwa vbe uwu ẹhoho ogbigbi. Ẹhoho bun agbọn. Ẹhoho bun agbọn. Eke na rhirhi la ya vẹ nọ, a miẹn ne ẹhoho ye, ẹhoho ogbigbi. Ẹhoho ne ọ sẹ ọmwa na agbọn. Ẹhoho rrọọ emianmwẹ. Emianmwẹ ne emwa khuọnmwi, ọ te wa vbe a ẹhoho ne ọ wa vbe mu uwẹ, ne ọ wa vbe mu ọmwa. Tobọ na gu khuọnmwi. Sokpan ẹhoho agbọn nọ, ọho ne ọ mu ọmwa ni gbe otọ. Ẹhẹn, a mwẹ iwinna, ẹhoho vbe nọ, ne ọ wa ye university rre, ọ wa tie ebe, sẹ eke na tie ẹre sẹ, ọ sẹ owa, ọ ghi do khian ne ọ wa ku ye owa, ẹmwẹ iwinna, ọ ghi lele iran, ọ ghi lele iran, ọ ghi rinmwian ẹvbo, ọ ghi gbẹnnẹ ebe, ọ ghi ru edanmwẹ, ọ sẹ koko, ẹ ye gba ẹre. Ẹhoho ne ọ ho ne ọ mu ẹn gbe otọ, ẹre nọ khin. Eso rre orọnmwẹ, uwu orọnmwẹ ni ẹhoho ghi la rre, eo, ọ ghi la obọ iye ọdọ rre, ẹhoho ghi la obọ erha ọdọ rre, ẹhoho ghi la obọ ọtiẹn ọdọ rre, ọtiẹn ọvbokhan, ugbẹn eso ọmwa vbe nọ te gha ya rhie okhuo ni ọ ma gba ẹre, ẹhoho ghi wa vbe la odọ rre, ọ gualọ emwi ne ọ ru ọmwa ni ye, ọ gha lẹ gbegbe, ọ gha fi eha, ẹhoho nọ o. Ẹhoho vbe rre uwu iyayi ne ọmwa yayi, uwu esọsi na yo, uwu ẹga ọghe mọle na ye, ẹhoho vbe rrọọ. Ugbẹn eso, emwa eso do gha do iko, iko ne ọ ma gba, ne a ya mu ohẹn gbe otọ, ne a ya rhie ẹwinna ni ọmwa. Ẹhoho vbe rre ẹfe, he, ukpokpo rre ẹfe. Emwa eso winna, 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 iran vbe do a mwẹ agbọn do a gbọvo. Agbọn ne ọ gbọvo wa do lẹga ẹre. A ye mwẹ ọse, dọmwẹdẹ wa do khian iran giẹgiẹ, iran do fi iyeke gbe ọmwa ni, ẹhoho ni wa vbe khin. Ẹhoho vbe rrọọ wẹ a tọn mu. A tọn mu wẹ, de ebe ne ọ wa tọn mu sẹ, a tọn mu sẹ ihu ọmwa. Deghẹ ọmwẹ ne ọghọmwa vbe ma sẹ ọghọmwa vbe he. Deghẹ iwinna ne ọghọmwa vbe ma sẹ ọghọmwa vbe a tọn mu, ẹhoho gbigbi wa vbe rre ughughan. A miẹn eke ne ẹhoho ye, u da họ. A ka sẹ Osanobua ọkpa rrọọ na tie Elaija. Vbe ya ghi lẹga ẹre ya gualọ nian gbe. Iran na wa lẹ fua vbe oyo na wa rhie uhunmwu oku uhunmwu okere uwu ẹgbo. Ẹhoho agbọn na gele vẹlẹ gha re. Uwu ẹhoho ni iran na ghẹ wẹ Osanobua wo, Osanobua wo, avan ne ukhunmwu van ẹre na ta, amẹ rhọ ẹre na ta. Ọ ma miẹn Osanobua vba. Ọ ghi zẹ kpẹẹ, urhu ọghe Osanobua nọ, ọ na fẹko rre, ọ na fẹko la uwu ogbigbi ni rre. Ọ na tie ẹre wẹ, Elaija, Elaija. Ọ na ghe vbe ne ọ ya mwa. Ẹbo hia, iku ya gba lo ghi irẹn ni a gbe irẹn, irẹn na lẹ bu ẹ, a de lẹ fua vbe ẹvbo. Ọ na wẹ werriegbe gha khian, rẹn gu ẹrọ. Rẹn gu ẹrọ. Vbene ọ gele ta, ọ gele gu Elaija rrọọ. Obọ ma gba Elaija. Emwi vbene ọ ta, emwi ne Elaija ta, erriọ gha ye. Ẹvbo ni na, ọ na wa mẹ rrọọ, wa mẹ ma gele rrọọ vbọ. Guan tama ruẹn, ẹho agbọn gbigbi agbọn na lẹga ruẹ, Osanobua gu ẹre rrọọ. Ukpokpo agbọn ne ọ lẹga mwa, mẹ vbe ẹho ne ọ wegbe gha hoho. Ekhọe ọmwa gha biẹ evba, bu mwẹ rre o, ọmiọnmwẹ ọfa ni ghẹ dee. Uwa ne erhunmwu vberriọ, Osanobua bu ruẹ rre, uwẹ o gbigbi ọghe agbọn. Ne ọ yan vbe Osanobua mwa, I wẹ rre uwu agbọn, ẹho gbigbi bun gbe, ọghe eghian, ọghe ọse, ẹho ọghe ọtẹn, ẹho ọghe isi iwinna, ẹho ọghe arriọba, ẹho ọghe emwi ne a ma rẹn, ẹho ọghe emianmwẹ, ẹho ọghe ukpokpo ẹfe, ẹho ọghe a kue na ma sẹ ọmwa. Ẹho ni ya fẹ ne ọ ghi gbe ruẹ, ne ọ ghi kpikpe ruẹ, lahọ ne u miẹn iran fan vbọ o. Ẹdẹdẹmwẹdẹ, ma rhie ẹdagbọn mwa ye otọ da gha ruẹ. Vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ.